Dovan pada ke rilong pu sadi po support po pu arnam hormai ta tong tong salo arnam terang dei. Ke gaonbura. Pada pada pada. Oh, lapu. Oh. Kai bong anang nilo. Kai bong dah hap kene lo. Cholo, oh. Dak archung nang ya. Mo bache per he chokpo. Mo chepet lo chokpo. Oh, lapu. Cholo. Moson den Prabhu. Tuli alon tuli banu. Alon tuli banu. Hala, pu kanghor thu pulung ke. Oh, lapulo. Krep, krep ji ma, krep krep mala. Hai. Lake. Adak la, adak la pino. Hak, hak pino adak. Dak le, dak le, dak le. Lo hala. Hala lo ano. Lo, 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 lo. Dak lo, dak lo. Oh. Ada, ade, nim, ri, nam, paro, nam, ri, kalim, paro, kalim, ari, kalim, are, kalim, de, nam, de, nim, tom, thok, ji, ji. আমাৰ কাৰণে ইমান মান। Ta. Oi, Sophia. Ai, khatam. Ingsamse ma kana. Ingsamse. Oi, hai-et. Non ta luti ya. Na lai pon na. Chiru pon. Ron lok lo hapu ke. Kai chin chin. Ok jor ke ong teran dat lo, ok jor sini si bang. Dat lo si. Athan ni nang lo, dat lo. Aya. Le mata pri hai, oh. Aya. Jir pu bang samse ma. Kathai ha dei. Hei. Oh. Kita vlog ada dam. Oh, pini ladak Nokbare Longri arlo. Yang ambil bu. Pini ambil curut lo. Neli ong ahem Nokbare Longri, Longri Asar Rayan Kathar ahem sini kardom, neli Nokbare Longri Habe Congregation Longsing Tongri pensi News Live atum aphan neli akardom pen nahok pini dak neli ong Rayan Kathar Longri Asar ahem sini kardom met Hong kesong cheng Voiron throksi Lohong Joni. Lato pen Voiron throksi ta chikip pinap ave. Lapen aburakan met pen Lohong angthin ta met seta alangli tirim noksek along kachingduk nangji pu abang pini klang. Pen horhak horti bukiri ta asap lalin le det musi pini angtar ketheklong. Si pen kechojun met pen longri longpat tong pen habit, Umrarong pen do, ajong, president, Longri Kiri Sarbe Amei president hai, Mensing Teron hai pen Danglok, Umha Sarpo do, pen Hima do, Dilip do, pen Hima along do, pensi pini kecho kejun, samjin pen, pangting tepin pen, pen dak nelitum, sini chokardom, Rayan Kathar, Longri Asar ahem, sini chokardom, apor kan met, kiti pin apa ve, hang tiri lang kan met, pen kecho nang samjin hun pe ave pe, chung samjin samsi, anse, buphong chesong cheng seta, Rayan Kathar, Longri Asar ahem, ke sakhi kuiti ke nisi mo alangli. Kurusar, alangli hem bang, anat anam jorong ta alangli. Kuru bardun, unpo pu ning thesi, neli ning pen, klarsap pen ning thepame, pen alangli. Kuru khonda ri krong tong, we jale chuta ton chor bong kete repo. Tirtang lo pu si neli ning thesi, pamesi, neli lam pe, pasi tong tong karbong. Karbi Anglong arat lapen Karbi kaphejo do-an atum aphan nelitum ahin pen kardom pajirlo, kardom. Nelitum Karbi Honghari aron, nelitum pini, nelitum alongri asar ahem si sining recho kachethok along nelitum nanglangdunlo. Lapen ladak nelitum theklonglo. Lapen akimi ke itum Karbi Honghari Karbi kaphejo atum ladak, Nilip pen ta vang, Nihang pen ta vang, Amri pen ta vang, Lumbajong pen ta vang, Socheng Dhenta pen ta vang, lapen Longku Longtar pen ta vang, penang alongri pini chetong dak thekdunlo. Lapen ining arong meme ladak, dak tirikam atum pen, mate dak kurusar atum pen, pan asai kachepachun, mate pan asai alangtum keklem, ari karjang mate keklem kedam karjang, pini ason ke ili ining arong meme alam. Non thiang o apor nang, non apor abang ke baji bor le liak hang men. Pan ke jak ke baji 4 malom pensi tamari kecho kejun asai anta pachun ya. Si pini asi Karbi along abang mut bukan thekdunde tima. Seta dak monit atum keklem kedam lapen itum, longri longpat, arat idu lapen kachetheklong pen ke mut bukan ta mesenji ma puan si nelitum pen ke, pudam. Lapen ke mesen, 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 mesen. Lapen ke laso isi Karbi along abangke mepik pusi nelitum ining theklong. Lapen ephrang an abangke alangtum ta, ladak Karbi aphi-o atum ta, ahempo atum ta, Puru Bhandar ingkrong tong kethek abor kiri abor. Puru Bhandar abor, nongpi nonglo abor anta longji pu ining thedun klong pini pu kethekdun long ke. Ansi neli ahin pen abangke pachinidun.